ربين أبصى بريدة أكنا بأيوب يفكرني سني فأغنو فيديون تون وصمة ديمتو وقاس برقيس سيمبانا قنا لا لجرتو ديراستي دبرتيستي ربي كتي سنتي عقلو ولنا لا لجرتو كن داودو ناني لا لتنجين أنا فتيس بوار رابو فنو داودو هيريوت خيب بريدا كخيتي سنيف شير قولي ربي سبحانه وتعالى سيعمل كيسو قام خيسن سن يبدر ربي عبلي سومسو هراري في تشنكي في قدون دجال ربنا جاي سناباسو سلام تاني الرافن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلنك يكا قالي وچو نقاتو رويتي بشان قباتو ريمباسو سابونا فدن سابوني قنو وللراخ تري باسو جرا وقاو چون ترويتين بانا بر كيسا فوچو ندين وان اسي سنباسا بربادني كل ليسن قامني نما سابونان شامبودان بشاني وجين akkasitti qulqullaawaa deema kana bira qotee namni shettoo godhata libaanata godhata qulqullina qaamaa eeggata uffata isaanii eeggata qulqullina lafaa manaanii eegama wanni hundinuu qulqullina feeti manni qulqullina fedha yoon qulqulleessine keessa jiraachuun hin danda'amu akkasii bara akkuma uffata qulqulleessinu akkuma qaama keenya qulqulleessinutti manni si yoon qulqulleessine namni nu wasa khasiin jaa nama gartee maal siin jaaga nama qulqullina hin qabne akka uffata keenya bishaanii fi saabunaan hamtu irra bareedaadhaan qaama keenyaa fi uffata keenyaa fi qulqulleessinu akkuma mana keenya qulqulleessinu kanatti qalbiin teenya tunuu ni wasakoo itti jenneetti yaannee takka qalbii tana qulqulleessuudhaaf yaalii goone qalbiin akka wasakoo itti ni beeyta qalbiin akkuma huccuu adiisanii diliin hoggaati dareette akka huccuu adiirra dhab jettu qalbii teetirra dhab jetti qalbiin adiidha deebitee ni wasakooyti xurii hin dandeessu qalbiin xuriin tuni qalbii tana deemteeti yoon ifirraan ta'uu banne wal geesse eega wal geesse booda khalaas akka rabbiin jeessan taate kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun بدين إن إنسان دلقتون قلبي تنهجويتاتي نمنك كسيتي وجا قلبي نهجوجمت كاسب بشان الرادوغان ما بكس لا بشان التناك أنا وجا قديه بسنة كم خارخاني بشان فرطة قلبي نكستاتي حمتور رانا من دور كتو خير التنا ما نججو إفيف خيري شيرين قوتو إفيف خيرين داوتو بك خيري تسنار كمتو قلبي نماتون أكس فيتي قل كلنا برباد ديتو قلبين قل كلنا فيتي مالف قلبي نوغاني في شرك غوتمتي ربي وجهان برا قبرتي سيغلتي وانيم ما يو غوتمتي اكنا مني اركتون فيتو افي مالي نيم وان نمني قبوتنا اكرا ديمتو فيتي افي قفا فكار كتو فيتي قلبي نجتو يوني في هجا حاسد ما يو غوتمتي جو يدي فما يو هجان غوتمتي هو نمر غفلتشو يونا كنن غوني والدبسني نما تكون عمل فاقيه نمني جالته نمني سنن جال النما رجاني والتقيس والباطل ننجرو مال الراحات قلبي وسخاء الراي نمني والتقيس مال الراحه نمني هم توليات مال الراحه قلبي وسخاء الراي سيغلتي قلبي نوغا قشاشويت قشاش يوران اين قلبي سيو قشاش الراي غبان يو قلقلي سبان شركين غودمتي هجان غودمتي وانيمان غودمتي أركتنا مان فيتو سيقال قلبين نمت قيسو حمتو نمياتو نمت ترورسو خانه جينيسي تناب رب العالمين أمال جي قبينيا في مال جي أريد بديتي يوم لا ينفع مال ولا بنون ويانا من باف نمن فيني قبينيا إلمان قباتشون قبينيا قدا قباتي إلمان الدو قباتي سنفيدو أين ملئ وياك أعماسون إلا من أتى الله نمر بتلو في ملئ بقلب سليم قلبي نساء كل تتاتي شركي الراقل كل قلبي نساء حاسد ما الراقل كل نمنا هندي حاسد ما نكبا تناف ربين ونزعنا ما في صدور من غل جي وياك أعماسون
addunyaa irratti ni qaba muumintoonni garuu ni dhoofata ni dhoorka yeroo isiin waanyummaan itti dhufte abad jee dhoorka niimaa rabbiiti rabbii kanneef rabbi haa dabaluuf jaa maasha Allah jeeti bira qoto jechuudha kaan gallakkisa munaafiini malee kaafiriinis gallakkisa muuminni immoo ni dhoorka waanyummaa san qalbii isaanii eega irraa qulqulleessa bar dirqiin qulqulleessu qabda tanaaf rabbiin illaa man atallah jee nama rabbitti dhufe malee qalbiin isaa qulqulle shirkiirraa haasidummaarraa waanyummaarraa hijaarraa maalirraa kana hundarraa qulqullii ta'eeti rabbi bira dhufa jechuudha maaliif khoni namni qalbiin isaa naqiyyiidha qalbiin qulqulliidha ka sodaa rabbii qabu nama muuminaa qofa akka rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam namni muuminaa qadiin isaa dalagatu ka jaalala rabbii barbaadu qalbiin bakka rabbiin arkuu jaa rabbiin bakka hunda osoo arkuu qalbii tanaaf inna fil jasadi mudghah jedhe sallallahu alaihi wasallam qaama ilma namaa kana keessa muraa fooniitii jira shiirchoo jechuudha qalbiidha isiin hoggaa isiin tolte qaamni namaa tolaa deema arrabni isaanii tola qalbiin hoggaa tolte arrabni isaa namatu naman xiqqeessu naman baatelu hamtuu namatti yaadu sagalee nama waraabu viidiyoo namarraa maru namatti roorrisu maaliif qalbii tole qalbii rabbiin waa tolchu yoonii fi qalbiin tolte namni jaalala rabbii qofa barbaada faaruu namaarraan dalagu si galtee haa namni harkanaa dhee namni kas ta'e wasakha addunyaati jecha nama jaalachiisuuf hin fiigu beekumtiin barbaadu jaalala rabbii qofa barbaada maaliif inni wanni jiraatuuf rabbiin irraa jaalachuudha dhiiraas ta'e dubartiis ta'e jechuudha tanaaf qalbiin hoggaa tolte akkasi yoo baddee hoo qalbiin hoggaa bushaashootti akka huccuu adii xuriidhaan guutamtee taati bakki itti argamu nama walitti diruu fattaalummaa nama waraabuu namarraa haasa'uu nama xiqqeessuu nama hamachuu hijaa irraa hin kafaladhaa nin xiqqeessaa akkanaan godhaa khalaas bakka farshoo bakka zinaa haraam dhala nyaachuu si galtee haa rahima firraa muruu ollatti roorrisuu hawaasa keessatti waan hin taane oofuu kana mudata namni qalbii tana waan laaftutti kan laalle qalbiin tollaan namni suni tolee beekan qalbii teenyaa tolfannu amalli gaariin asirraa dhufa qalbii yoo tolte namni abalu amala gaarii qabaata nama kana nama arrabsu hamtuu isaa namarraa qabata khayrii yoo dubbate khayrii dubbata yoo callise ni callisa malee hamtuun dubbatu namni gaa qalbiin tolte jechuudha tanaaf obboleessi kiyya obboleetti tiyya qalbii teenya tana nu hundinuutti deebinee mee haa qulqulleessinu addunyaa dhiifnee irraa deemuu teenya ni beeytaatis addunyaan akka faayidaan qabne ni beeyna dhiifnee akka irraa deemnus ni beeyna addunyaa ta'e halaal irraa dalagadhu khayriin hojjedhu garuu qalbii teenya haa qulqulleessinu qalbii qulqulleessuun akkan goggooyne rabbitti dhiyeessuudha quraanaan zikriidhaan gara rabbii dhiyaachuudhaan diliirraa tawbachuudhaan istighfaara guddisuudhaan kana qalbii eeguun salawaata nabiyyii irratti sallallahu alaihi wasallam buusuu guddisuudhaan si galtee haa istighfaarri qalbii dhiqaaddeema yeroo dilooyti yeroo dogongorti waggaa dilooyti uduwattee rakaa lama salaati si galtee rabbii karaarama gaafadhu tanaaf nu hundinuu ni dilooyna garuu haa tawbannu gara rabbii haa deebinu qalbii teenya haa eeggannu akkuma uffata keenya eeggannutti akka qaama keenya eeggannutti akka mana keenya qulqullina eeynutti qalbii teenyas qulqullina haa eeynu nyaanninu yoo sirritti hin dalagamne laalamee dalagamee soogiddi karran kunne karraa hin sinirranne wanni hundinuu nyaanninu yoo sirritti tole malee namarraa gadi hin deemu tanaaf qalbii tiyyaa fi teetis haa eeynu jaalala rabbii haa barbaannu anas rabbina haa qajeelchu siina daawwachaa jiru kana isinis rabbii sinaa qajeelchu walumaanuu rabbinu haa milkeessu hada wallahu ta'ala aalam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين شير قدوك يتف قلتهم